kada ste bili u zatvoru i kada su vam rekli da ćete tamo da budete, o čemu ste razmišljali, kako ste to podneli, tu vest i tu vašu žrtvu? Znate, sad kad su mi rekli, kad sam se razbolao ovakvu koju imam, rekli su mi da dolazi najviše stresa. Ali ja uvek sam se pitao šta je to stres, kako izgleda taj stres. I čak i posle doživljenog stresa ja nisam imao, ne mogu da opišem kako izgleda taj stres. Ali sad sve više osjećam to da u stvari stres je u stvari to što se ne može osetiti u tom trenutku i što se ne može posle toga čak ne opisati. Jer zato i se zove možda stres, jer potresuje sve organe, sve ćelije u organizmu. Sad kad sam dobio, ja se sjećam samo jedan put u zatvoru, nije to bilo, dok sam bio čak i u pritvoru, nije to bilo kad su mi saopštili ovu presudu, nego kad su me vodili na suđenju, jedan put dok sam bio na izlazu iz pritvora i trebalo da me nose na suđenje, tad sam se nešto, kako da kažem, nije mi bilo zdravlje najbolje i srušio sam se. Tamo su mi dali vode i ne znam, i posle opet su me odveli na suđenje. Ali kad su mi ovu presudu saopštila tamo u sudu, možda i ne mogu sad nešto da opišem zato što sam i očekivao. Očekivao da ćem biti osuđen, to nije bilo prvi put. Ja sam od 2005. godine, pa prvi pritvor, pa drugi pritvor, pa prvo zatvor, pa drugi zatvor, pa ne znam, nekoliko puta je to bilo i ja sam očekivao da ne može da izađe pravda u to vreme po odnosu na crkve. I nisam, ovako brzo se ne sjećam da sam nešto to zapamtio kao neki potres veliki kad su mi dali tu presudu od zadnjih. Vi mislite, asocirate na zadnjih 3 godine kad su mi dali sa presudu. Ali tu je stres tek sada vidim malo. Ne kažem mnogo, ali malo vidim kad mi se narušilo zdravlje, da izgleda je to od stresa koji čovjek proživljuje. U toku života to može najrazličitih slučajeva da proživljava. Recimo, ako nisu stabilni odnosi u porodici, isto je stres neki. Ako neki student nekoliko puta je oboren, ne može da prođe na ispit, isto je stres veliki. Zato je potrebno, čini mi se, ovakva edukacija koju radite preko internetu i to na sasvim pristupačan način je radite. Ja sam baš govorio ovim monahinjama ovde kod nas, ja nikad ne bi mogao kao otac Predrag na taj način da privučem toliko ljudi. Ja sam episkop, evo kažem, i crkvu u koju služim je medijum, isto kao ovaj medijum, šta što pričamo, ali ja imam drug način da se prizove narod i ne znam, i zato je važno da se sve nadopunjujemo, da ne bude ekskluzivno, da je najbolji način ovo što radi otac Predrag ili ovo što radi arhiepiskop Jovan, nego svi smo u crkvi i na jedan način, jedan na drugi način, treći na treći način i samo tako gradimo saborno telo crkve, koje je telo Hristovo, naravno. Tako da što se tiče ove presude i stresa, još nije mi razjašnjeno i bez obzira na to što možda mi prolazi pomisao da evo imam izgleda posledice od tog stresa, ali ja ne mogu da kažem i da ulovim trenutak kad je to bilo. E sad oni koji se bolje razumeju u ovome, doktori ili psiholozi, psihijatri, mogu da me poprave time što će reći pa ako se stres osjeti svako će ga izbeći. Ne osjeti čovek izgleda stres kad prolazi u to stanje, ali čitav organizam nekako se prisposobljava u to vreme da izdrži, a ono pukne posle neko vreme, da li su meseci ili godine ili ne znam. Ja sam isti bio koji sam u zatvoru kad sam bio trčio. Sad ne mogu ako se ne potpirim na dvojicu ljudi da hodam. Eto, to je razlika velika. Ali hvala Bogu, to je crkva, opet u svemu osjećam prst Božji, da je Gospod stavio prst na to da se na taj način uzdigne crkva. Jer ja bar se trudim, sad ne znam koliko sam uspeo, da se odreknem od samoga sebe. Da dam sve crkvi, a to znači Hristu, jer Hristos crkva je jedno isto. Da Hristos postoji u meni i da nije mi važno kako ću se ja, kako ću proladiti život dalje, nego nek se Hristos brine o meni. A Hristos je u meni, u svakog od nas je Bog. Bog nije nešto, ne znam, na nebu samo i on gleda ko greši, ko ne greši i on će postaviti sve nas u neko stanje, ne znam, suda, osude ili radosti. Nego Bog je u svakoj ćeliji našoj, upravo u svakoj ćeliji. Ako kažemo sude je prisutan, to znači u svakoj ćeliji. I ko poznaje mene bolje, ja sam sebe ili Bog bolje poznaje mene? Pa naravno da Bog bolje poznaje mene. Šta da mu kažem ja, treba mi ovo ili treba mi ono, kakvu molitvu da mu iskačem? Samo slavoslavlje. Jedina molitva koju sam i navikao već godinama je samo slavoslavlje. Slava tebe Bože, slava tebe. Šta drugo da mu kažem, treba mi ovo ili treba mi ono ili treba mi ono? Kao da on ne zna šta mi treba i kao da ja da pogrešim i u tome šta mi treba i u tome mogu da pogrešim, treba mi nešto što u stvari mi ne treba. Prvo ujutru kada ustanem, kad još dolazim sebi, kad otvorim oči kažem slava tebi Bože naš, slava tebi, i tako već godinama počinem svako jutro, otvorio si oči, sve je u redu, imaš razloga da slaviš Gospoda Boga.